grows nothing. Dice, la tierra no hace que crezca nada. One of you know that because you asked about hydroponics. Alguien habló ayer de hidroponía. You can grow great vegetables in water, no dirt. Puedes crecer vegetales bien bonitos en agua, sin tierra. All dirt is a medium. La tierra solo es el medio. It serves as a place for the soil solution, the dissolved nutrients to be taken up by the root hairs. Solamente sirve como el lugar donde los nutrientes son disueltos para que la tierra pueda agarrar estos nutrientes. It provides a place for the roots to hold up the stem. Provee el lugar donde las tierras van a agarrar el tallo. In hydroponics, en hidroponía, or in vertical, o en cualquier horticulture, vertical, you use something, a tray or a float. That's the anchor. You don't have to have dirt. Dirt grows nothing. Usamos algo para que crezca para arriba, pero porque no hay tierra, ¿verdad? Para que se mantenga el tallo. If you're going to use dirt, si van a usar tierra, you have to have nutrients. Tienen que tener nutrientes from whatever source, manure, compost, de cualquier recurso, composta, fertilizer, any of that, so that the water can be dissolved and the root hairs can take it up. Para que el agua lo disuelva y la raíz pueda obtenerlo. Everybody got that? Todos entendemos eso, ¿verdad? Okay, so now you know what compost is. Ahora ya sabemos lo que es composta. Compost has a little bit of nutrients in it. La composta tiene nutrientes en ella. But it keeps the soil. Remember how fluffy that was? ¿Ustedes recuerdan qué esponjosito estaba eso allá? That's good right now, but if you don't keep compost in it, if the heat gets it, water, it bakes it like pottery. Remember? Lo que hace la composta, that's hard. Dice, that's esto es suficientemente bien, pero si no le da, si le llega agua y si no le llega el agua ni nada, se empieza a secar y se pone duro. All this dirt used to be rocks that have been eroded into dirt. Toda esta tierra anteriormente fue piedras hace muchísimos años. When you mix the compost, cuando mezclas la composta con tierra, with this, I just threw balled up soil at you. It didn't stay balled up. Y ya está esponjoso, pero ya no se mantiene como una piedrita que le tiro yo. Remember, seeds seek soft soil. Recuerden, las semillas buscan la tierra suave. Softer your soil, better your fruit. Entre más suave esté el suelo, mejor fruto va a dar. So this is 80 degrees, perfect for tomatoes. Este está 80 grados Fahrenheit, perfecto para tomates. Not perfect for spinach. No perfecto para espinaca. So we put our spinach and our turnips over there. Así que pusimos nuestra espinaca en la sombra para allá. In the shade. The shade still can get light to do photosynthesis. Todavía en la sombra le puede llegar luz para hacer fotosíntesis, pero no le da el sol directo. But it doesn't get the heat from the sun. Pero no obtiene calor del sol. You understand that? ¿Me comprenden esto? Yes, you do. Yes. Because you still have light here, right? You can see. Porque aquí hay luz, ¿verdad? Podemos ver. But we're not sweating as much because we're at the direct rays. No estamos sudando porque no nos está dando el sol directo. Same for the plants. The plants are like here. Lo mismo como las plantas son como nosotros. You get them too hot, they're not going to do well. Demasiado calor no lo van a pasar bien. You get me too hot, I'm going to get mad. Si hay mucho calor en él, va a estar enojado. You get you too cold, you might get aggravated. Si a ustedes le da ese frío en la mañana cuando van en la moto, también no les gusta. So we need to know the temperature of our soil. Tenemos que conocer la temperatura de nuestro suelo. Okay, so when the sun is on this soil, it gets hotter and hotter. Cuando el sol está tocando la tierra, se pone caliente y más caliente. We need 4 things. Now you know dirt grows nothing, compost gives a little, manure, fertilizer, natural organic fertilizer. Now we need compost. Compost is some kind of organic manure. Dice, necesitamos 4 cosas, ¿verdad? La tierra, nutrientes y ahora composta. Now, one of you guys or all of you, some of you may go to the internet and you'll find stuff and you'll say, the pastor didn't tell me that way. Doesn't mean it's wrong. There's lots of ways to do this. Ahora, ustedes probablemente vayan al internet y puedan buscar y digan, ay, él lo estaba haciendo mal. No, hay miles de maneras de hacer esto. You will need to, all these processes, you need to respect them, but there's variables. You may find a better way to do it in Guatemala. If you do, I say God be praised, good luck. Ahora, hay variables, ¿no? Sí, cuando estamos haciendo esto, probablemente hay una mejor manera de hacerlo aquí en Guatemala que la que yo lo hago allá, por las variables que les dice el clima, todo eso. You say you don't know what mulch is. Mulch, in my country, when somebody cuts down a tree, they put it through a chipper. It's like a shredder that
The en teacher, su país, Jose knows about. cuando alguien corta un árbol, lo ponen en una máquina como la de... Y eso es mulch. ¿Cómo le llaman a eso aquí? ¿Cómo le llaman eso? It takes a long time, but you can make mulch out of this. This is what I use. Esto usamos para mantener el fresco. How many nutrients does this have in it? ¿Cuántos nutrientes tienen eso? Very little nutrients. Muy poquito. Do we need carbon? ¿Necesitamos carbón? Where do we get our carbon from? ¿De dónde obtenemos el carbono? Air. Everything I'm teaching you, you gotta balance it. We don't care about this carbon in our gardens to get the carbon from. We're getting the carbon from the air. Este carbono no nos importa para nuestras plantas. Nosotros como quiera las plantas lo obtienen de él. Pero lo que sí hace es mantener fresco. Some of the stuff I'm showing you, it is to be funny, but it's so you'll remember. That's why Jesus taught us parables. I remember parables. I may not remember all the lecture. You want soft soil. When I ball this up, tell me your name again. Tell me your name Dice, again. algunas de las cosas que yo estoy enseñando tal vez las vean graciosas. Yo lo hago para que se les recuerden. Por eso le tiré la piedrita. Jesus? So when I balled this up Cuando yo tight, hago una bolita aquí it was a apretada ball I hit Jesus. y yo le tiré a Jesús. When we put compost in it, I put it in it, it fell apart. Y luego yo agarré composta When y you lo put it in moví, se compost, lo tiré y no le pegó la... Y igual, It doesn't stay in a ball. si se mezcla con composta no se queda en una pelota. The mulch will ultimately help the soil the way the compost helps it. But it takes a long time for the biologicals, the animals in the soil, to eat this. Ok, esto va a ayudar mucho a la planta como la composta, pero le toma mucho más tiempo a las cosas biológicas que están en la tierra en deshacerlo. Entonces por eso es muy bueno, porque dura ahí mucho tiempo y aísla el suelo, el piso del calor. They can use the manure, they can use the compost. It'll take them many years to be able to use this. I don't care, that's what I want. When I Se puede put, usar el estiércol, se puede usar la composta y se puede usar esto también, pero le toma muchos años en deshacerse de eso ahí, pero yo lo quiero. I need tons and tons. I don't know, metric tons, don't know. I need metric tons of this to do what I Yo need to do. necesito toneladas de esto para hacer lo que yo quiero hacer. The reason is, I put at least 4 inches of this, that deep, on the top of my garden. Yo pongo 4 pulgadas de eso encima de mi jardín. That's mulch. Eso le decimos mulch. This is not going to rot quickly. Eso no se va a deshacer rápido. It will rot in time. When it rots, it'll become compost. Con el When tiempo se va compost a convertir en decomposes, composta y se va a deshacer it'll be soil. y se va a convertir en tierra. I add more compost every year, 4 inches in every garden, every season, and 4 inches of mulch. Cada temporada yo agrego 4 pulgadas de composta y 4 pulgadas de mulch. And de 4 eso. inches of manure. Y 4 pulgadas de estiércol. The soil, I don't have to add any more of that. It never goes away. El piso, al suelo no le tengo que agregar nada porque la tierra no se va a ningún lado, ahí va a estar. But the manure will go away, the compost will go away, Pero el estiércol, la composta y esto se van a desintegrar. and so I have to add more. Así que yo cada temporada tengo que agregar más. I wish I had my pictures I would show you. So when I start a garden, every season, Cuando yo empiezo un jardín cada temporada, I raise it up to the top. lo lleno hasta arriba. This past season, I grew tomatoes that were 7.5 feet tall. Yo esta temporada crecí tomates que eran como de 7 pies y medio de alto. Anybody here grow tomatoes? ¿Alguna vez han crecido tomates? Nobody? ¿Han plantado tomates? No han estado en esta temporada, pero sí ya se ha hecho ya. De diferente. Okay. A esta altura, tomates pequeños, muy grandes. Okay. So on his vine, a good vine, how many tomatoes will he get off of? ¿Cuántos tomates tienes de una buena planta? Por lo regular ahí eran como unos 30. 30. That's good. Una buena Put that planta. like that size. Pero eran pequeñitos. That's good. Es muy bueno, 30 tomates, muy That's bueno. good. That's a good yield. Es una buena. When you do this properly, you can get an even better yield. Cuando tú haces esto correctamente se obtiene mejor. You grow some good tomatoes, and I know you like them, and that's fine. Pueden crecer tomates y tal vez les gusta y eso está bueno, I like that, pero así de grande. and you like them. That's okay. Qué bueno, son buenos, no son malos. In time, I'll give you some seeds from these gardens, or Reuben will. Will you, Reuben? Look.
Ruben will give you some seeds. Con el tiempo nosotros les vamos a regalar a ustedes semillas para que vean. The tomatoes that I grow Los tomates que él crece are about that big. son así de grandes, They're excellent. excelentes. They're anywhere from 1.5 to 3 pounds a piece. Pesan una libra a 3 libras cada uno. 1 to 1.25 kilograms. De 1 kilo a 1 kilogramo y medio cada uno. Son pesados. On one of my vines, I grew 90 on one vine that are that size. En una de sus plantas a él le crecieron 90 en una sola planta, de ese tamaño, imagínense. I don't know if Guatemalans would like tomatoes like Yo that. no sé si a los guatemaltecos les gustan los tomates tan grandes, But if I get to come back pero si yo regreso and we grow some, y crecemos algunos, you can try them here and you can find out. los pueden probar y vamos a ver qué pasa. You lose nothing No pierden nada by trying. probando algo nuevo. So you know about soil, you know about dirt. Así que sabemos Compost, que de la tierra, de la composta, estiércol y mulch. We have to have a lot of this. And when you put it on, what it does is when you have 4 inches, that's where mulch does several things. It regulates the temperature of your garden. That sun doesn't care. It'll get your garden up to whatever. If it gets to 90 or 100, the sun doesn't care. You put 4 inches of mulch on here, it will regulate your temperature. It'll keep it at 80 degrees rather than 100. Dice, el sol no nos importa porque si nosotros ponemos la composta y luego esto, arriba 4 pulgadas, la temperatura siempre se va a mantener abajo de la tierra, siempre. Where I come from, we're having droughts. Water is precious. Donde nosotros venimos, el agua no es como aquí, allá no hay agua. When I use a minimum of 4 inches of mulch, Cuando yo uso un mínimo de 4 pulgadas de esto que dijimos, it saves me 80% of the water that I would otherwise have to use because it doesn't evaporate. me ahorra el 80% del agua que yo tengo que usar. ¿Por qué? Porque no se evapora. What we do, everybody can do it differently. Ahora lo que hacemos, pero cada quien lo puede hacer distinto. I put my mulch over my watering system, Yo pongo mi mulch, sobre mi sistema de riego. because the top of the ground, it doesn't matter if it gets water. I want water down to the roots of my plant. Porque la parte de arriba, no importa si tiene agua, lo que yo quiero es que las raíces tengan esa agua. The stem takes up no water. El tallo no obtiene agua, ella no recolecta agua. The leaves take up 0 or very, very little water. Las hojas obtienen 0 o una cantidad muy pequeña de agua. It's the root hairs on the roots that take up the nutrients in the water. Son los pelitos de la raíz que obtienen los nutrientes del agua y de la tierra. So I use soaker hoses or PVC underneath my mulch, so there's virtually no evaporation. Así que yo uso PVC abajo de mi mulch para que no se evapore, o sea, el riego. So what mulch does is it insulates the garden, keeps it warmer in the winter, cooler in the summer. Lo que hace el mulch, esto es insola, o sea, mantiene en el frío, mantiene tibio, calientito ahí, y en el sol mantiene fresco. The other thing, this is the best thing for me. When you use 4 inches of mulch, Cuando usamos 4 pulgadas de mulch, as long as I never dig, I don't plow this garden. It's called no-till. We never plow it once we nosotros no build it. mecanizamos aquí nada. So I don't need a tractor. No necesito un tractor, I don't need a tiller. no necesito hacer arado And I never cut the dirt. y nunca corto la tierra. When you see a plow out in the field, Cuando tú ves un arado en el campo, it's cutting a dirt. está cortando la tierra. Jesus, show me your arm. Ahora, enséñame tu Come here. brazo. Another object lesson. Because you'll remember the object lesson, you may not remember the science. Motorcycle accident. Accidente de motocicleta, dice él. All the way to the bone. Hasta el hueso me golpeé. Took a long time to heal. Y me tomó muchos años. Never had a problem there. Nunca tuve un problema ahí. Oh, here. Check it out. Muy fuerte. Fuerte, fuerte. Dice. Football. Okay. But if I take this knife Si yo tomo esta navaja and cut you to the y bone, te corto hasta el hueso, what's going to happen? ¿qué va a pasar? You're going to bleed. I'm gonna cry. You're going to cry. We cut skin, muscle, Cortamos hueso, músculo, veins, vena, tendons.
tendones, get to the bone. hasta llegar al hueso. Takes you a long time to heal. Y te toma mucho tiempo recuperarte. Took me the same thing. Took me a long time to heal. Y me pasó a mí eso con mi accidente, me tomó mucho Not good. tiempo. Malo. I lose blood. Perdí That's what sangre, keeps me going. I lose strength. I perdí lose fuerza, texture. perdí I get textura. scarred. That's what you do when you plow. Eso es lo que Gracias. sucede cuando aramos. And when you plow, Rompemos there are weed la seeds tierra. in here. When you plow, they can get oxygen and they can get light and they grow like crazy. Ahora, nosotros tenemos plantitas medio creciendo, ¿verdad? Y cuando aramos, ellas obtienen oxígeno y ahora crece más hierba. Now, for the person I don't see who did that, you did the great job of the formula. Sugar, Ahora, glucose. hizo un muy buen trabajo con la fórmula de la glucosa. You can have all those chemicals but not have the sunlight, nothing happens. Ahora puedes tener todos esos químicos, pero si no le da la luz, nunca va a pasar nada, ¿verdad? If the weed seeds can't get light, they can't grow. So when I use 4 inches of mulch, I have almost no weeds. That's the worst part of gardening. I hate weeds. Ahora, si yo pongo este mulch, nunca voy a tener hierba. So Porque si no les da la luz, la hierba no crece. when I was your Entonces age, esto lo que hace es que también mantiene que no tengamos que estar deshierbando ni usando machete para nada. when I was your age, I hated gardening. Ahora, cuando yo era de su edad, yo odiaba tener que limpiar. Impressed me. Y ustedes me impresionan con su machete. I hated it because I was the person, all my parents, grandparents made me weed. Ahora, yo lo odiaba porque yo trabajaba con mis abuelos y me hacían limpiar y limpiar. I wanted to play football, baseball, do what I wanted to do. They said, you can't after you weed. Yo quería jugar fútbol, béisbol o lo que sea que yo quería hacer a su edad, pero me decían no, hasta que no limpies. Y ya iba yo y no tenía tiempo para nada. It took so long, it took all day. Me I didn't get tomaba to do what I tanto wanted. tiempo y me tomaba todo el día y no podía hacer lo que yo quería. In my project, I have 15 gardens, En mi proyecto yo tengo 15 jardines como estos. twice these size, length. El doble de ancho de estos. Who wants to guess how long it takes me to weed all those gardens? 15. Ahora ustedes Twice the piensan, yo tengo 15 de estos, pero el doble de largo. All day? ¿Alguien quiere adivinar cuánto me tardo yo en quitarle las hierbas? A cada día, o cada que lo quiero hacer. Anybody want to guess how long does it ¿Alguien take? quiere decir un número? You don't do it. No, I do it. I weed. Una hora tal vez. Yo limpio. You let weeds get in my Jared. garden? Quizá una hora. 1 hour. Good guess. Muy I would bueno. love it if it only took an hour. Takes me about 15 minutes. Me toma 15 minutos limpiar esos jardincitos. It sounds like a lie. Y suena como mentira, pero son 15 minutos en deshiervar. But if they can't get the light, Pero si a esa hierba no le da la they luz, can't grow. nunca crece. If I don't disturb the soil, Si yo no molesto el piso, there are weed seeds in my garden, but if they can't get light, they yo can't tengo grow. semillitas ahí en mi jardín, pero cuando yo aro, cuando yo muevo, ellas obtienen oxígeno y si les da la luz, crecen. But those weeds, yeah, they come out. I pull every one of them. Pero sí, yo tengo hierba, pero muy fácilmente las saco yo. If you know your Bible, Jesus taught the parable of the wheat and the tares, the wheat and the weeds. Anybody know the parable of the wheat and the weeds? ¿Alguien se sabe la parábola de la hierba y la... ¿Cómo es? De la hierba... El trigo y la. Y el trigo y la... Ajá, ¿el trigo y la qué? Bueno, el trigo y la hierba, por así decir. Y la mala hierba. La mala hierba. So Jesus says, the kingdom of God is like a man who went out and sowed wheat, and he sowed good seed, and it came up, and there were beautiful wheat, and when wheat is growing, I don't know if you've seen it, we grow it where I'm from, it's all green, Dice, beautiful. el reino de los cielos es como un hombre que salió a limpiar y creció hierba. Yo no sé, pero cuando la hierba crece es bien verde, ¿verdad? And then when it ripens, it turns beautiful yellowish brown. Y luego wheat es La cizaña. la cizaña, perdón. Y cuando ya está lista se puso como café. But the weeds stay green. Pero la hierba se mantuvo verde. And the worker said to the master, the farmer, look, we sowed good seed, but there's weeds in there. We'll go in and pull up the weeds. And the master said, no. Ahora el trabajador le dijo, mira, pusimos la cizaña, pero la hierba se mantuvo verde, vamos a quitamos esa hierba. Y Don't dijo el do it. maestro, no lo hagas. If you pull up the weeds, you'll ruin the wheat as well. Wait to harvest and then we'll deal with it. Y dice él, no lo hagas. Si quitas la hierba de ahí vas a molestar también la cizaña. Entonces, hay que esperar hasta que lo vayamos a sacar.
So there's a lot that Jesus is telling us. Nobody wants weeds. Ahora, hay muchas cosas en la Biblia que nosotros aprendemos, pero esto va así. A nadie le gusta la hierba, ¿verdad? And so he said, who did this? And he said, an evil one came and sowed the bad seeds. And that's what it is. When you sow good seed, it's good seed, and it should be good. But the evil one sows weeds. And so we want the weeds out of there, because weeds, they take sunlight, they take space, they take nitrogen and phosphorus and Ahora, ¿por potassium. qué quitamos nosotros la hierba? Porque nos quitan los nutrientes, nos quitan el oxígeno, el fósforo, nos quitan espacio de nuestras plantas, ¿verdad? Acuérdense que nosotros intentamos ahorrar la energía total de todo lo que plantamos. The more weeds you have, Entre más hierba tienes, the less fruit you have. menos fruto crece. Those terrible, evil weeds are Esas- taking your nutrients that you want the fruit to have. Esas plantitas, esa hierba está tomando los nutrientes que no quieres que tu fruta quiere tener. So now with the mulch, I have very few seeds, very few weeds, and the ones I have, I can see them because they're green and my mulch is brown. Now sometimes you Ahora- can go to your garden, you can't tell where the weeds are and where the plant is. You don't know which one to pull up, just like the parable of the seeds and the tares, the weeds and the wheat. With this, you don't have many, and the ones you pull them up, and then what do I do with the weed? I pull the weed up, what do I do with it now? Okay. Dice que con el mulch lo que sucede es que pues yo puedo diferenciar porque es color verde, ¿verdad? Entonces yo pues tengo una capa café de esto y entonces ya crece la hierba y yo la agarro. ¿Y qué es lo que hago con la hierba? Ponerla en la hierba es colocar en la composta, Ajá, porque en la la compost. composta quiere algo verde. Not a bad idea. If it gets to 150, 160, Muy buena idea, dice, si llega a 150 grados tu composta, es muy bueno echarlo ahí porque también mata la semilla. and the reason I say that, if it only gets to 100, Porque si solo está en 100 grados Fahrenheit and then I put it back in, y yo luego vuelvo a ponerla aquí, I just planted weeds. In yo my acabo garden. de plantar semillitas ahí. Pero cuando la composta está a alta temperatura, la semilla de esta hierba se muere. At 150, 160, that's where the temperature will kill. 150, 160 grados, esa es la temperatura que yo quiero y ahí se sanitiza todo y está listo para usar. It'll kill the seeds. Va a matar también las semillas de esta hierba. That's really important. I'll go ahead and tell you this. And you probably got it here. With tomatoes, there are a couple of viruses and diseases Con los tomates hay varios virus y enfermedades that will last in your soil. que van a quedarse en tu tierra. So when I get done with my tomatoes, I cut them off at the ground. I don't pull it up. Cuando I cut it lo off, que yo hago con mis tomates es yo no los jalo de la tierra, sino que yo los corto. and I take that plant and I put it in my compost. Y yo agarro esa planta y la pongo en mi composta. And if it gets to 150, 160, it'll kill the disease in that tomatoes when it composts. Y si llega a los 150 grados, va a matar esa enfermedad de los tomates cuando se descomponga. But also, that Pero- fusarium, that is a virus, it's in the soil. Pero también ese virus que está en la You heard of tierra, fusarium? Fusarium, Mario. es un virus que está en la tierra y It can last 3 years in the soil. puede durar hasta 3 años en nuestra tierra. If it has a tomato to feed on, it'll stay there. Si tiene un tomate para comerse, ahí se va a quedar él. So I always rotate my tomatoes. Tomatoes here 1 year, next year, next year, next year, next year, so that when we come back here after 7 years, it's gone. Así lo que yo hago es siempre roto los giro, los cambio de lugar para que cada año estén en un lugar distinto hasta cuando llego donde estaba la enfermedad ya se fue. That disease is like us. If we don't eat, we'll die. If it doesn't eat, Esa enfermedad es como it'll die. nosotros, si nosotros no comemos, nos morimos. Okay. Of a soil system. There's more, but that's about enough for today. Esas son las bases del sistema de tierra. Yo creo que hay mucho más, pero eso yo creo que es suficiente por hoy.